Það er hóttlega bara að bjóða velkominn, Gunnar. Takk. Hvað segirðu? Ég bara nokkuð brattur. Já. Já. Þú ert komandi frá Selfossi. Já. Þar, þú býrð þar núna, ekki? Jú, nafli alheimsins. Já, nafli alheimsins. En þú ert búin að búa út í, hvað, Berlín í, hvað, langa tíma? Já, ég flutti til Berlín 2017-2019 og síðan fór ég að vinna við að opna veitingastaði út um Evrópu. Já. Og fór þá til München og var þar í 4 mánuði og opnaði nokkra veitingastaði þar og flög síðan til Amsterdam og var þar í 11 mánuði og var sannst ennþá að vinna fyrir fyrirtæki í Berlín en hérna var opna veitingastaði Já, ok Ertu í veitingageranum? Eða þú veist, ertu? Núna ég hérna, á vinna á kærasveði hjá Bárunni stéttafélagi á Sölfossi okay. og hérna vinnustaði eftir þess fulltrúi Hvernig fer maður bara, þú veist, um flytur út eða maður getur maður bara að opna nokkra veitingastæði? Er það bara... sko, já, þetta svona konsept og fyrirtækið átti átta mismunandi veitingastæði og þeir fengu, þetta var svona startup líka já, þeir já. Voru með geðist mikið að pening og það var bara að það að opna og við þurfum að opna 26 veitingastæði fyrir áramát og datadað og allir sendur út og opnuðum líka í Dubai, ég kom ekki að því opnuðum líka í Barcelona og Madrid Hvernig staðar eru það? Það alls konar, bara frá Mexiko í salat og vefjur, í ítalskur, súpu veitingastæður. Já, ok, þetta bara svona keðja Já, sem á alla þessa veitingastæð. Okay, og gengur þetta vel? Þeir fóru á hausinn fjórum mánuðum eftir í hætti. Nú, ok. Já. COVID kannski líka og okkar. Já, rúklega. Já, ok. En þú svona, þeir leiðið í Berlín. Já. Já. Og hérna, varst að læra að það eitthvað? Eða varst bara, þú varst bara að vinna á... Já, ég sem sagt kynntist kæristunum mínum fyrirvandi hérna á Geiprætt hér og hann ítalskur en bjóði Berlín þannig að ég eiginlega bara flutti út til hans og fann síðan þetta starf og svona. En að þú ert búin að vera svona nokkuð hvað bara vókalega svona búin að taka þátt í umræðum samfélagsins núna með Me Too og það og þú skrifar með pistla stundum inn á Vísi sem birtist undir hvað skoðun er það ekki? Og þar, hvað ertu búin að skrifa marga pistla? Þú ert alveg búin að skrifa alveg nokkra? Já, sko ég hef bæði verið að skrifa sem sagt Me Too og það og segja líka aðeins hérna, þar sem ég í verkalýðshreyfingunni allt hvað maður að segja, fárið í Eflingu sem hefur örugglega ekki farið fram hjá neinum þannig að og síðan fyrir það áður ég flutti út, þá var ég að skrifa í Kvennablaðið og þá var ég að skrifa bara svona á hinn og þessa meðla og ég segi að þú svona þegar kemur ykkur svona eins og hvað það var eftir hérna Þóru Sæm viðtalið að þá skrifar og er það alveg mjög gagnrýninn á og vilt einmitt bara koma út bara það sem þér finnst þetta er þetta ekki bara svona skoðunar pistill af hverju ert þú svona vókal í umræðinni? Þú veist, af hverju finnst þér mikilvægt að fólk taki þátt í umræðinni? Sko, ég veit ekki hvernig þetta er fyrir aðra, en það hjálpar mér mjög mikið að skrifa niður mínar pælingar með þetta og stundum eru þær birtingar verðar og þá sendi ég það áfram. Og já, það hefur bara verið líka pínu átlett fyrir mig, sko. Þú fluttir einmitt heim frá Berlín frá Amsterdam þú fluttir frá Amsterdam einmitt já, þú varst Berlín, Amsterdam, heim og var það þá sem þú birtir hérna vídeo á Facebook var það ekki nei, það var í raun og veru myndband sem ég tók upp meðan ég var í Amsterdam já, ok og ég svona var eiginlega búin að overworka mig alveg í drasl bara til að forðast áfallið og vinna við það, vinna í því nema síðan lentum við í mánaðar töf á að opna einn af veitingastöðunum og það bara svona stoppaði allt hjá mér í skriffinsku hjá einhverju ráðuneyti þannig út í Amsterdam og það bara kom allir pakkin það bara fyrsta sinn í langan tíma hafði mánuð það sem ég hafði ekki neitt að gera og þá eiginlega bara krassaði alveg Já, svona það eins og maður fá bara svona er ekkert annað sem að distrakta Nei og þá bara neyðist maður smá til þess að dila við að hugsa það eða og var það þá sem þú ákvast bara þú veist að bara gera þetta vídeo og byrja svona að tala þetta Já, ég raun að vera ég var búin að
þegar þetta gerðist þá var ég búin að segja svona nánustu fjölskyldu og svona en síðan hérna ítti ég bara henni í burtu og ítti fyrirvarandi líka í burtu og, og held bara áfram að vinna og já, flott að fara bara að fara aðra borg og næstu borg og næstu borg og já svona flýja smá áfallegna en það kannski getur maður ekki líka bara flúið svona eða sko ekki hugsað eitthvað svona í ákveðin tíma svo einhvern veginn þarf neyðist maður einhvern veginn til þess að díla við það einhvern. En hvernig þú veist hvernig viðbrögð fekkstu frá þú veist þessum fjölskylduvinum og ég bara fekk hvað maður að segja, góð viðbrögð frá, frá fjölskyldu og, og vinum þetta var náttúrulega sjokk fyrir þau líka og þú veist þetta ekki þægileg umlega og alveg sama þó að þetta sé barnið þitt eða barnabarnið þitt eða bróðið þinn eða systir þín þú veist þá fannst mér þau flest öll bara standa sem ég vel í að, að halda utan um mig sko sérstaklega eftir ég brotnaði niður og, og kom síðan heim á Ísland Já, það var einmitt, nú vídeoður ennþá uppið eða ekki? Jú, ég svona já, ég byrti það og síðan tók ég það niður og síðan eftir einhverja tvo mánuð þá setti það bara aftur í ekki bara only me Já. Og, og hvað ertu að tala um í vídeoðinu? Þetta var svona já yfirferð og svona ákveðið uppgjör fyrir sjálf á mig líka og ég hefði aldrei talað um sérstaklega það sem kom fyrir mig í barnæsku og og árásin út í Berlín gerði það verkum að, að ég þurfti að díla við þann pakka líka og, og pakkin var orðin alltof stór þú veist til að burðast með ég fer yfir það sem að gerðist í Berlín ég fer yfir það sem að gerðist í barnæsku og hérna og já, bara mjög miður mín Þetta er mjög bara svona real, þetta er bara svona mjög hvað segir maður bara þú veist, maður sér bara að þetta er svo erfitt veist, þetta er svo erfitt umræða og, og hérna og svo margir sem við þessi sjá svona stundum á umræðinu, þú veist að fólk er svona af hverju er fólk einhvern veginn að tala um þetta núna og þú veist af hverju talaði fólk um þetta þá að þú veist, ég held að, að það fólk kannski skilji hefur yfirleitt ekki lent í neinu kannski sjálft og skilur ekki sko svona hvernig það er að burðast með þetta eins og þegar þú ákveður að segja frá leiðir eins og bara svona 50 kíló hafði bara svona farið af þér eða fannst þér sko, mér langar kannski að tala aðeins um hvernig þetta gerðist út af því að ég hef verið að velta þessu mikið fyrir mér og fúst, eins og með neyðamóttökuna hér og, og, og það leita örugglega bara brota þólum þangað sko hjá mér þá sem sagt er ég í jólapartí í Berlín, í vinnunni og hérna við förum og á okkur svona bar eftir jólahlaðborðið og hérna og þar mér byrlað og ég ranka við mér 6 tímum seinna 7 tímum inn í eitthvað íbúð og það eru 4 kallmenn þar að hérna skiptast á og það heldur áfram bara í hérna marga klukktíma og þeir settu fleiri lyf í vökuformi upp mig og heldur áfram og þanga til að jú, því ég átti að mæti vinna klukkan 5 daginn eftir og ég gerði þeim það ljóst að ég þyrfti að mæta vinna þá leiðum þeir mér að fara og segja fór ég bara í vinnina og hérna og við sekkert hvernig ég ætti að haga mér og burðaðist með þetta bara í 2 vikur að það sé sagði neinum sko og það bara brotnaði ég niður ég fór að hitti einn vin minn í kaffi og það bara allt í hennu bara komið það yfir mig og hérna Og þá, já, hringdi hann í fyrirvændi kærastan, fyrirvændi kærastan hringdi með mjög. Hann fór beint með mig að láta tjekka á þú veist kynsjúkdómum og öllu því. Og já, það var svona.
ferlið hjá mér þannig ég hugsa þú veist eins og þolendur þú veist gera sér kannski ekkert alltaf grein fyrir hvað hefur gerst við þá strax mm-hmm. og þú veist að, eins og fá aðstoð eins og áfallateymið upp í á neðamóttöku þú ferð strax inn í það ef að þú mætir upp á neðamóttöku en þú ert með gömul mál ef ég fer núna með málum mitt út að áfalla stuturöskun mm-hmm. það eins og hálfs árs biðtími í að komast í minnu með teyminu Já, ok, þannig að þú ferð forgang eða þú ferð strax já. En, já, ok mm-hmm. Hvers vegna það? Maður getur velt sig fyrir því, ég, hérna Eru svona margir sem að bíða eða Já Og það verða vantarlega bara einhver mannekla eða bara, það vantar fólk eða... Vantar fólk, vantar Fjármagn, já en, já Ég náttúrulega ekki mm-hmm. alveg viss hver ástæðan en Já Já. En ferðu upp á þegar þú ferðu upp á sjúkrahús þar í Berlín mm. ferðu þá strax bara einhverju aðstoð? Nei, ok Nei. Það kannski ekki þannig þar Nei, ég fór bara í check ég fór ekki að láta skoða mig eitthvað þetta var tveim vikum eftir mm. á og ég fór bara til venjulegs kynsjúkdóma læknis mm. og var með hérna, gonorrhea ég veit ekki hvað það á íslensku. Nei, er það sé lekandi. Já, ok. Já. Og það var bara hægt að það Ég þurfti að taka einhverja pillu já, og sprautu og já. Og svo er það bara farið. Mm. Er það að þetta er einmitt líka sem umræðan er svo mikið þetta hérna, af hverju fórst ekki bara strax og mm. hérna, þú veist hvernig þú hefði eins og ég get ímyndað mér fyrir svona mál og fyrir þolendur að heyra þegar það var hérna þessi byrlunar umræða og mm-hmm. það er komið pistillina frá til þess að steyrinu ólínu það sem hún sagði að hérna gæti verið bara, þú veist mm-hmm. fólk sem var að taka kannski kvíðalif og var að drekka og þú veist ekki almennilega hvort það hefur byrlað eða mm-hmm. þú veist, þú getur kennt þessi alveg þegar að því þú varst of fullur þegar hérna mm-hmm. Jón Steinar kom með sína allt mm-hmm. þetta þú veist, hversu við vitum náttúrulega bara að þetta er náttúrulega ótrúleg sko heimska og fáfræði mm-hmm. en þetta er samt við erum að samt að tala hámentað fólk hæstarétta dómari, hæstarétta lögmaður þú veist, Já. Fólk sem er partur að rétta kerfinu mm-hmm. þú skiptir svo miklu máli að þetta sé umræða mm-hmm. eins og pistillinn sem þú skrifaðir mm-hmm. þú veist, þú og svo fyrst alveg þarf maður ekkert að sanna fyrir neinum að manni hafi verið byrla maður veit Nei. Bara skilur við manni var byrla og mm-hmm. Og svo sá ég líka þess að ég var að lesa dóma sem, þú veist, það sem er verið að dæmi málum og það er sagt sko þolandi hefði mátt sko sína harkalegri viðbrögð meðan atburði stóð allt þetta bara hvernig, fáránlegt fyrir bara, já, bara fáránlegt já. En hvernig þú veist, maður sér það bara strax að þetta fólk sem hefur ekki þekkir hann að hvort ekki neitt sem hefur lent í þessu hefur ekki lent í þessu sjálfur eða þú veist Bara... eða kannski neitar að horfast í augu við vandan og að núna við sem samfélag og sérstaklega unga fólkið ætlum ekki að láta þetta viðgangast lengur mm-hmm. og þetta verði ekki í lagi lengur mm-hmm. og ég meina eins og ummælinars Jón Steinars hann er að segja að kvenmenn hann talar aðalega kvenmenn mm-hmm. ættu kannski passa drykkjuna sína meira og svona og með því er hann þá bara að samþykja það að það er fullt að nauðgurum hann úti og við ætlum bara að samþykja það mm. og ætlum ekki að taka því og ætlum ekki að predika við strákan okkar bræður okkar hérna föður og allt að haga sér mm. og tala mörk og tala allt þetta mm. og þetta sko að það einhvern veginn ágætt eins og skipta máli umræðinu hvað þú drekkur mikið áfengið mér alveg sama þótt þú liggir sko dauð eða dauður á jörðinni mm-hmm. þú ert ekkert að byggja það eða gefa einhverjum leyfi Nei. Til þess að gera neitt við þig Nei. Og það er þetta er það sem þetta er bara umræða sem ágætt eins og þetta er bara fáránlegt að þetta hafi verið sko Nei. Fyrst alveg birt finnst mér mm-hmm. Fyrst, hvar er ábyrð fjölmiðla hérna, að setja þetta mm-hmm. En þetta með, þú skrifar að mitt pistil þetta mm. að, og það eru fleiri sem eru, hann var harkalega gagnrindur og varst ekki að segja hérna Helga Vala Jú
mun Helga Val og samfylkingunni hérna þingmaður mm-hmm. mun mæta Jón Steinari hvað í útvarpinu Já, á morgun mánudars Já, já. Að ræða þetta, þessu umæli hans sko mm-hmm. sem ég held að vera svolítið gott út og hún hefur náttúrulega lögfræði þekkingunni líka til að ræða þetta mm-hmm. og hún mjög fróð eins og kom hérna fram og hérna ég fekk að ringa hérna aðeins til að undirbúa mig áður mm-hmm. ég kom hingað og hérna ég mjög finnst eins og allir eigi að horfa á viðtalið við Helgu Vilja þegar hún kom hérna til ykkur Hún náttúrulega hérna var lögfræðingur brotaþola mm-hmm. bara þekkir þetta mm-hmm. sem margir að gera ekki eins og líklegast Jón Steinar mm-hmm. en eftir hérna eins og þennan svo árás hjá þér mm-hmm. eða það sem þú lentir í og svo kemur alltaf þessu upp þessu umræð, þú veist, kerðuru mm-hmm. þú kerður ekki Nei. Veit maður eitthvað, vissir þú hver þetta var? Ég veit hver þrír af þeim eru ég veit ekki hver fjórði mm-hmm. og hérna og ég gerði aldrei, jú, reyndar ég, ná, ég setti það ekki það voru margir hérna klúbar og barir sem að setti það á bannlista okay. og trúðu mér mm-hmm. og hérna og, og ég man alltaf eftir einu þá var einn þeirra á svæðinu og það var svona útisvæði og maður sat þar og hann var alltaf að koma nær og nær og svona bara elta mig og segja mér alltaf að þér fannst þetta svo gaman og bara á ensku og hérna Já, eftir atbyrðin? Já, þetta eftir atbyrðin og þá fer ég bara beinti dyrur hana og segi bara að þú veist hann að elta mig og hérna vinur mínu tók undir það og þetta og hann var settur á bannlista þannig En hann var hendt út og Já, þannig að þetta var kannski eina réttlætið sem ég mun fá þó að þetta sé náttúrulega ekki nærri því nóg Nei En hefðir, þú veist, að þið svo líka hvaða, hvað hefur það upp úr sér að kæra, skilur, hvað hefur maður í höndunum? Mm-hmm. Sko, tölfræðin fyrir kærur bara hræðileg og, mm-hmm. og ömuleg. Og ég tala nú ekki bara allt það ferli að, þú veist, það ég á móti fjórum þeirra, þurfa að segja, eins og í prósessinum sem Helga var að lýsa voru það lýsa fyrir hérna lögreglu og það getur bara verið traumatizing aftur, sérstaklega það ef þetta nýbúið að gerast að þú eru að segja frá þessu aftur og aftur og aftur og síðan gleymir að segja eitthvað þarna eða gleymir að segja eitthvað þarna og þá bent á það eins og þú sett að ljúga þú veist, hafa eitthvað lögumenn að kalla þið lygara ég þurfa að bara hlusta á frásögn gerendana sem bara ekki í neinu tengslum við raunverulegan hvað gerðist sko mm-hmm. Gangi gegnum allt þetta ferli og eiga síðan stjarnfræðilega líkur á því að það endi með því að þeir séu fundnir sekir mm-hmm. og þar með í raun og veru saklausir undir þannig séð mm-hmm. sem bara ósigur og það bara eitthvað sem að ég get ekki hugsa mér að fara í okay, að fara í allt þetta prósess þess að eiga eiginlega engar líkur á því að þeir vera dæmdir fyrir sín brot mm-hmm. þú veist og ég bara ber mikla aðdáun fyrir því fólki sem að ákveður og stíga þessi skref því að það ekki auðvelt sko. Nei, einmitt, þetta er alltaf traumatizing upplifin einhvern veginn og þeir sem eru að koma fram og segja að fólk sé að leika sér að þessu mm-hmm. leika sér að ásaka eitthvað og leika sér að fara í gegnum 2-3 ára dómsmál mm-hmm. þeir vita bara ekki neitt þeir sem eru að segja að það sé einhver sem eru að leika sér að þessu Nei. Það er ekki þannig og, en eftir þetta þá ákveður þú að koma heim Já og hérna afsakið Já, ég hérna eila að krassa bara og kem heim og gera bara ekkert í 6 mánuði nema bara liggja upp í rúmi Mm-hmm. og hérna og síðan leitaði ég fyrst í svona úrræði hjá samtökunum 78 sem að bjóða upp á sálfræði tíma og það eru sjálfbóðu liðar sálfræðingar sem að sinna því mm-hmm. og þar átti ég góðan 1 tíma og mér var bent þaðan til Bjarkahlíð og þar í raun og veru byrjaði mitt bataferli að alvöru
og það var hún Ragna forstöðukona þar sem að bara að, já, hún bara mm-hmm. algjörlega hélt utan um mig og hérna í Bjarkahlíð. Já, í Bjarkahlíð. Ég hef heyrt bara svo góða sögur um Bjarkahlíð mm-hmm. að fólki hérna er bara yndislegt sko. Mm-hmm. Er hérna Bjarkahlíð þú getur leita þangað fyrir bara svona fræðslu og stuðning og svona í þínu bataferli mm-hmm. og svo kvenna athvarfið meira þar sem þú getur farið og dvalið mm-hmm. Mm-hmm. Og, en þú getur líka fengið stuðning og fræðslu og alls konar þar mm-hmm. en þú ákveður að fara hana í Bjarkahlíð Já, og sem náttúrulega stígamót Já, stígamót En það var svona fyrir mig sem kallmann líka þú veist, þá var Bjarkahlíð það svona bara almennt miðstöð fyrir þolendur ofbeldis þú veist, þetta ekki bara kemfils og afbrot, þetta líka heimilsofbeldi þau eru líka með mannsalsteymi mm-hmm. sem að hérna í samstarfi meðal annars við verkalýðshreyfinguna og svona almennt, já og get ekki verið hrósað Rögnu nógu mikið því að hérna já hún hélt algjörlega utan á mig þaðan fer ég síðan í til hennar Sigríðar ég man ekki senna hana með hennar mm-hmm. og fór í EMDR meðferð já við áfallastreitur sko. EMDR hérna stöðin já, stofan já, stofan, já, já. Einmitt og þar byrjuðum við á því að vinna með minningar úr barnæsku mm-hmm. og það var bara þú veist, maður búin að loka þetta, maður ekki búin að tala þetta sko, og sen allt einu þegar maður rónum 25 ára að tala eitthvað sem svo læst niðri og svo að, hérna það var svona erfiðasta sko mm-hmm. Og síðan svona þegar þeirri vinnu líkur þá vill ég fá svona öðruvísi sálfræðing, hún var svona frekar klínisk og ég bara þurfti á því að halda þá en síðan vantaði mér eitthvað aðeins svona meira vorum og þú veist og svona og fór þá til Halldór Bergmann sem hérna upp á höfða hjá sálfræðistofinni mm-hmm. og er ennþá hjá henni mm-hmm. Og kannski líka út af því ég bara heppin að vera í ágætri vinnu og geta stundað og ég þurfti bara ég, á tímabili ég var að fara í hverju einustu viku mm-hmm. og þetta er 80.000 kall upp í hvað, 22.000 þegar ég líka séð hjá öðrum hvert skipti ég er heppin að ég eigi efni á þessu, það eiga ekki næri því allir efni á að fara í þessa þörfu meðferð mm-hmm. eftir á og þetta er enda góð punktur að þetta er ekki einhvern veginn val mm-hmm. þannig séð, ég meina, jú, en þetta er samt þarft, mm-hmm. þetta er þú þurftir annars veit maður ekki hvar maður yrði staddur í dag ég held ég væri bara örki, ég held mm-hmm. ég væri bara hérna, burnout og kannski reyna eitthvað hjá virk, starfsendræðingu eða eitthvað mm-hmm. Og það er svo mörg dæmi það að fólk tekur sér þetta í líf mm-hmm. og það er ekki hægt að díla við svona einn, það er ekki hægt yeah. og þetta er í lögum að sálfræði þjónust það eigi að vera neyðugreitt mm-hmm. en það er einhvern veginn ekki verið að setja fjármagn í það sem er náttúrulega algjörlega galið og með þessari umræðu er ég bara ég verði í sko áfalli mm-hmm. ef það eftir jól ef það verður ekki sett fjármagn mm-hmm. eftir COVID, eftir MeToo, allt þetta ef það verður ekki sett fjármagn í sjálfræðiþjónustu mm-hmm. ég sko ég á ekki til orð Nei, ég er alveg sammála þar og mér stróðslega skríti líka hvernig Bjarni Ben fjármálar á þeirra það er búið að samþykja þetta á þinginu og hann setur hvað eitthvað 200 miljónir í þetta mm-hmm. til að byrja eitthvað svona sem er bara ekki nægilega nógu mikið til að hefja þetta verkefni sko og síðan hefur nú líka hérta hjá sálfræðingunum mínum að sko samningar nefnd sjúkratrygginga Íslands sem kemur að þessu mm-hmm. að það er verið að reyna að tróða sálfræðinni inn í eitthvað box sem að er ekki hægt, það er bara læknir á að gefa út að þú er þunglindur og þá farið tilvísun og sálfræðingurinn á að vinna bara í þunglindi mm-hmm. en sálfræðitímar geta opna alls konar innri vinnu og hérna mm-hmm. og mér heyrst þetta ekki verið alveg á réttum stað Nei, akkurat sko ég, en mér finnst nú ekkit endilega
minnst nú ekkert ólíklegt að þeir reyni einhvern veginn að finna út úr þessu eftir jól, sko, því að það er annað er eiginlega bara, þú veist, samfélagslega siðlust, sko. En síðan hefur maður séð líka greinar frá, ég man bara ekki hvað hann heitir, hann líka þáttastjónandi með eitthvað svona hlaðavarp. Hann segir að þetta eigi ekki að verða veruleika og út af því að þá fari bara kerfið á hliðina og fólk fari að fara í sálfræðatíma út af minnstu hérna málum og eitthvað og hérna Há, var þetta hlaðavarpstjóri einhverstaðar sem var að segja þetta? Já, ég man bara ekki hvaða hann heitir heldur Þórarinn Já Þannig Þórarinn Árnason, hérna hann tótt, já Já Já, ég held að það, hann alveg út að aka það, sko. Já, en þú veist, meðan hann kostnað, ég örugglega búin að eyða bara á þessu ári yfir 300.000 í sálfræðikostnað. Fyrir utan, sko, út af því að ég átti mjög erfitt með svefn síðastliðið ár, bara ég gat ekki sofið, Þannig að ég búin að fara, veit ekki hversu oft til læknis, að prúfa þetta sterka ofnæmislyf sem sljókandi og prúfa þetta og núna loksins ég komin með hérna lyf sem virkar en það tók rosalega langan tíma að prúfa þetta og hérna og þessi kostnaður lægst launasta fólkið hefur ekki efni á þessu það hefur það ekki og líka eins og kannski fólk sem á ekki fjölskyldur sem að er svona meðaltekju fjölskylda að ég gat legið í sex mánuði, ég þurfti bara að leggja sendir hýði og hérna og slaka á ég held að það sé ekkert allir sem að búa svo vel að eiga þannig fjölskyldu Nei, ég held að það sé bara fæstir sko, sem hafa tök á því og en það er líka bara, þú veist og það er önnur umræða líka, hérna, þú veist að það er svo miklu fordóma fyrir því að þurfa að slaka á einhvern veginn og þurfa að taka sér tíma til þess að það að fara á atvinnuleysisbætur í hálftari bara einhvern veginn mesta skömm bara, þú veist, þannig að þetta er svo margt sem er bara samfélagið er ekki að sitja andlega heilsu og bara þarfir láttekið fólks og meðaltekið fólks líka og þolendur bara í, þú veist, það er ekki verið að hugsa þetta fólk Nei. Það er bara að vera að hugsa með þessi 20% af þjóðinni sem bara eiga pening og þurfa ekkit og bara þú veist já. Þetta er svo rugglað Það er pínuð þannig, já Þetta er bara einhvern veginn en þú ert búin að vera í meðferð hún alveg í þessi meðferð, sálfræði meðferð í hvað, hálft ár? Nei. Miklu lengur Já. Ég sem sagt kem heim 2019 rétt fyrir COVID gera ekki neitt í sex mánuði og byrja síðan í þessar EMDR meðferð að vinna úr áfallunni í barnæsku. Já, ok. Þannig er eitt og hálft. Já. Ok. Og hefur verið talað opinberlega um hérna bara svona þín hvernig barnæsku og hvernig, þú veist, hvernig það hefur svona mótaði í dag, þú veist, hefur þetta áhrif á mann auðvitað? Sko þetta hefur alveg gríðaleg áhrif á þú veist, þú ert þannig 5 ára og lendir í hræðilegum atbyrði sem þú hefur engar stjórn á sem þú skilur ekki á þessum tímapunkti og sko feluleikunum sem fer líka með það ef þú segir þá ertu ógæslegur ef þú segir, þú veist, alls konar svona þetta hafði og hefur örugglega bara gríðaleg áhrif á og hver ég í dag, sko og hvað ég lefi mér og hvar ég óttast og þú veist, ég fæ hérna félagskvíðaköst, þú veist og kvíðaköst bara yfir höfuð fer bara eftir því hversu vel liggur á mér og eins og í vetur þegar vorum að fara í gegnum erfiðasta pakkan svona þegar ég gat ekkert sofið og þá, hérna gat ég ekki lengur borðað mat í matsalnum á vinnustan og það stressaði mig og mikið og þá var ég bara í svona panikmót og hérna og leið ekki nógu örugt þó að ég væri örugur en bara heilin sagði að þú ert ekki örugur og ég bara gat ekki ég bara titraði og bara gaffallin og mér leið illa og ég gat ekki borða þannig ég var að borða inn á skrifstofu hjá mér og hérna og
þessi kvíði alveg ennþá og eins og ég segi, fer kannski eftir hvernig liggur á mér og, en ég þarf, mér líður ekkert rosalega vel ef ég fer inn í aðstæður sem ég get ekki reiknað út og ég líka alltaf vakandi, ég að reikna alla út og hvað ég að segja næst og hvernig ég að breiðast við þessu og það rosalega lýjandi mm-hmm. Já, er líka svona þess að þegar maður 5 ára það ekki, þú veist, maður það maður hefur ekkert, það engin stjórn og þú veist, þú gast einhvern veginn þú réðast bara engu á þessum tímapunkti svona þú veist, skömmin sem maður upplifir einhverja svona skömm Já, og hún endurspeglaðast með að segja því að hérna, ég fór ringin í kringum landið með ömmu og afa örugglega 2 árum eftir þetta, ég var örugglega 7 ára og þá var alltaf hérna hrafnar út allt og ég hélt að þeir væru elta mig og þeir vissu ljóta lindamálum mitt þetta var bara 7 ára og ég að burðast með þetta og ég hélt alltaf að krummanir væru að fara að koma og segja og afa og þeir voru alltaf elta mig þannig að og hvað maður, hvað þú veist, þegar að einhver muni frétta það sem kom fyrir mann hvað er það sem maður hugsa þú veist, hvað er það slæma þú veist, maður hræddur að maður sé að eyðilega fyrir einhverjum mm-hmm. eða að fólk hugsa eitthvað þig veist, hvernig svo lýsir skömmin sér sko það hérna ég hef náttúrulega ekki nafngreint mína gerendur nei. Og þannig að og ég veit ekki bara yfir höfuð hvort ég geta og þegar svona finnst mér það líka fárunlegt að fólk segir að eitthvað sé að leika sér að þessu mm-hmm. veist, þetta bara, meirhlutin segir ekki frá og kærir ekki eða dómskerfið tekur ekki við því og að ætla það að allt það stress sem ég hef gengið í gegnum og allt þetta ætla það að eitthvað leika sér sem að því að fara í fjölmiðla og, eða að tala opinskátt um þessu hluti mm-hmm. það bara ég skil það ekki ég er alveg hlindi eins og þú veist að nafngreina á sem veit að það er ekkert allir sammála því en að nafngreina á samfélagsmiðlum að eins og segir þetta er eitthvað sem maður búin að burðast með svo ótrúlega lengi og maður búin að hlífa skilur gerendum og maður búin að upplifa skömmina sjálfur þegar skömmin hefði átt að vera þeim í allan tíma en þegar fólk fer kerk og segir þetta var þessi hérna að þá er aftur skömmin sett á þolendur að segja, skilur, þú átt ekki að segja hver þetta er af því að þú ert að fyrsta lestinu segir fólk þetta gerst fyrir löngu og svo hérna þú veist, þessi maður þessi kona á fjölskyld í dag og akkur þú að eyðileggja fyrir honum Þetta er bara hugsunarvilla þau eru að eyðileggja fyrir sjálfu sér mm-hmm. og gerðu það mm-hmm. og það er val að ráðast á manneski mm-hmm. Þessi að sko þurfa að passa upp og þolendur skulda gerendum ekki neitt mm-hmm. Og hvorki að taka við afsökunarbeiðinni þú veist það ekkert sem að gerendur eiga inni hjá okkur þolendur og allt sem að við erum til í er bara plús fyrir þá en það þarf engin að fyrirgefa og það ég veit maður svona hugsar að það sé rosalega gott að fyrirgefa fyrir sjálfan sig, en ég bara veit ekki hvort að ég muni eitthvað tíman fyrirgefa þessum manneskjum mm-hmm. sem að þau gerðu mér mm-hmm. út af því að bara allt þetta álag og minnutap og þú veist, ef við ætlum að fara að tala með þetta í peningum þetta eru okkur marga miljónir sem að mér hefur orðið af út af þessu mhm fyrir utan bara að fá kvíðaköst ennþann dag í dag þú veist, ég þarf bara að reyna að halda áfram með líf mitt og mér bara alveg sama hvað gerandinn er og hvað hann þarf mm-hmm. og þegar svona fannst mér þessi þáttur meðan Þórir mm-hmm. Bara vera svolítið veriðluga fyrst ég var bara í alvörinni mm-hmm. og hann er að tala að hann hefur ekki fundið vinnu í 4 ár og hérna
og allt það og svona reyna að setja það fram að allt einu gerandinn eða nei þolendurnir eða samfélagið sé farið að skulda honum eitthvað út af því að hann búinn að eiga það svo bágt þetta bara galið og mér bara í alvörunni alveg sama þó að hann sé ekki búinn að finna sér vinnu Það nákvæmlega þannig og þetta líka eins og þú segir ég þoli ekki þegar fólk segir að hérna fyrirgefning að það sé svo mikilvæg partur af fyrirgefa svo mikilvæg partur af svona the healing þú veist að til þess að hérna já að ég bara ekki sammála því að maður þurfi eitthvað eins og ég mun aldrei fyrirgefa mínum geranda og mér líður bara ágætlega með það sko og mun ekkert líða betur með að fyrirgefa honum mér alveg get alveg fundið innri ró án þess að gera það og eins með þetta viðtal hérna við Þóri til dæmis þetta mín persónlega skoðun þetta ekki umræða sem við þurfum að taka akkurat núna þú veist þetta bara ekki relevant í umræðuna út af því að það leið að segja, það öllum drullu fokkin sama hvort þú sért atvinnulaus eða ekki því þú veist það verið að tala þú að þú hafi brotið á einhverjum og verið með hegðun aftur og aftur endurtekna þær og ert að koma í sviðsljósi og viðurkenna bara brot af því sem þú raunverulega gerðir þannig að það svona þú veist, það sýnir bara það að þú hefur engar raunverulega samkennd með þolendiðinum þú ert þarna fyrir atvinnuviðtal þú ert þarna fyrir vorkun og sem bara þú veist, unga fólkið og fleiri eru bara ekki að fara láta þau komast upp með Nei. Þetta bara ekki Nei. Og þetta viðtal, ég meina hvar Finnst þér persónulega eins og við höfum farið tvö skref áfram eða tvö skref aftur á bak með þessu? Sko, mér bara á meðan að málefni þolenda ekki komin á betra stað, þá getum við ekki verið að fara að spá í þessu. Og sérstaklega að ræða það hvenar þeir eiga afturkvæmt. Þú veist, þeir eiga bara afturkvæmt. Við höfum ennþá eftir að sjá einasta gerandi að sína alvöru yðrin og vera, þú veist, koma bara hreint fram og díla við hennar pakka. Við þolendur höfum ekkert val, við þurfum að díla við hennar pakka. En það er eins og það sé val fyrir gerendunar að hvort þeir eiga að gera það svona eða afneita þessu. Þú veist, þeir þurfa bara og það verður örugglega mjög fúlt í fyrst. En þú veist, eins og með Kolbeinsmálið, árásuna þannig á B5 eða hvernig, og hvað hétt aftur stelpan sem núna bara Þóruldi komin út af vinnumarkaði, út af álægi. Já, Þóruldi Gíða. Já. Þú veist, ef að hann hefði bara staðið við sína afsökunarbeiðni og hann hefði borgað þarna glaður til þess að borga til stigamóta og hann sé ennþá meður sín yfir þessu, hann hefði ekki verið rekin, hann hefði ekki verið tekin, nei, þarna hefði var bara perfekt dæmi að fá handrið hvernig á að gera, bara já, mér bara þykir þetta ennþá ógæslega leitt, ég búin að vinna í þessu, ég búin að tala við mína fjölskyldu, ég búin að tala við þær og þetta bara svona, en hann brýtur sátt og segir, já, ég kannast ekki við brotin en ég byrst samt afsökunar Halló þú veist þannig að ég held að þarna mistum við á góðu tækifæri til að fá pína handrit hvernig á að óna sitt ofbeldi. Ég held bara líka eins og segir að hérna, það bara mikið af þessu þú veist, þeir sem brjóta á öðrum og jafnvel ítrekað það einhvern veginn, það held ég skiptir ekki svona máli þó þeir fáið þetta handrit að þeir munu, þú veist, þetta svo mikil svona, ef maður að segja, bara svona narsissísk persónulega röskun, þar sem þú bara þú upplifir það mikla skömm að þú munt aldrei láta það í ljós einhvern veginn, hversu mikla skömm þú upplifir, þannig að þú munt alltaf neita fyrir það, þú veist, að þið líður einhvern veginn sem þú hafir ekki gert þetta þannig ég held persónulega, þú veist, að þó þeir fá þetta fullkomna handrit í hendurnar þeir eiga ekki eftir að nota það gerendur geta leita því sömu sko úrræði og þolendur fyrir bara að gera það ekki þannig ég bara við erum einhvern veginn eitthvað að reyna að hjálpa einhver svona fólki með því að sem er búið að gefa út einhver gerendur sem er búið að gefa út yfirlýsingar eftir yfirlýsingum sko drottningaviðtöl erum ekkert að sjá neina iðrun eða neina þú veist ábyrgð sem er tekin Nei. Bara aumingja ég sjáum mig þú veist Þetta eiginlega bara og þess vegna finnst mér sko
Já, við einhvern veginn ekki endilega verið að jú, kannski erum við alveg með hérna, umræðin aðeins áfram með þessu mm-hmm. en samt einhvern veginn að fara aftur og bara klíka einhvern veginn Já, mér náttúrulega bara fyrst og fremst finnst þetta ekki tímabær umræða mm-hmm. en sko þessi umræða máli eiga sér stað mm-hmm. en ekki fyrir framar alltaf þetta ekki það sem við sem samfélagi hefum að vera að tala núna mm-hmm. við hefum að tala hvernig við ætlum að ala upp næstu kynslóð og fyrirbyggja sem flest tilfelli af svona grófu ofbeldi mm-hmm. með því að það var einmitt ég og lítinn bróður sem að 13 og hann búin að eiga kærustu núna í 6 mánuði mm-hmm. Og mamma fór að tala við hann mörg og mér fannst þetta bara þú veist, frábært að sjá þetta var eitthvað sem var ekki gert þegar ég var í barnaskút að mm-hmm. þetta var bara ekki umræðan en hún var að tala við hann, bara mörg og ef að svona og ef svona og þú verður að spyrja og hérna og hafa tilfinningar hennar og, mm-hmm. og nota vitið þitt þegar þú sér það hann líður óþægilega og svona og ég held að fleiri mættu gera þetta mm-hmm. við börnin sín og líka tala við fullorna fólkið og eins og ég tala í greininni að hnippa í þú veist, hey, við ætlum ekki að tala svona lengur eða hey, hérna þetta alveg óviðeigandi og svo framvegis mm-hmm. En eins og segir mig hérna bara, að því nú höfum við séð eiginlega bara flest allt konur vera að stíga fram mm. og hérna en við sko, og þegar við líka vera að segja hérna, já, karlmennlendi líka fyrir ofbeldi og það mm-hmm. er bara auðvitað mm-hmm. en svo hérna karlmenn sem lenda fyrir ofbeldi er eða sko kynferðislegt ofbeldi mm. oftar sko af og þá gerandinn oft karlmaður mm. þannig að einhvern veginn öll þessi mýtu umræða og konur stíði fram, það einhvern veginn þetta umræða fyrir alla mm. þetta erum að tala konur og kalla mm. gerandinnur eru einhvern veginn í meira hluta alltaf karlmenn mm. og það eins og sko það eru margir sem eiga erfitt með einhvern veginn að sjá það að ofbeldi kynbundið einhvern veginn, sko, mm. og hérna og, eða sko, gerendinir oftar, mm. karlmenn mm. finnst þér eins og að það sé einhvern veginn ennþá karlmenn sem upplifa meiri sko skömmi við því að koma fram eins og sé sko, eins og fyrir mig þá held ég að það hjálpi mér að bara ég samkynniður ég frekar opin manneskja ég hérna tjáu mig ef ég þarf þess ég held að þetta sé miklu auðveldar fyrir mig heldur en kannski gagkynhneigðan venjulegan kall sem lendir í svipu mm-hmm. Sætta sig við þetta horfast augu við þetta ég held að margir fari bara og missi sig í alkoholisma eða missi sig í eitthvers konar fíknihegðun eða fari sjálfsvíg hugsanir mm-hmm. og þarna eru líka veist, eins og varum að tala um aða niðurgristu sáfræði þjónustuðar og þjónustu mm-hmm. og allt þetta að við erum í raunin að fyrirbyggja svo mörg svona sko jafnvel fíknivandamál, sjálfsvíg og fleira mm-hmm. ef við erum ekkert að tækla vandamáli fyrir ef við erum að niðurgreða sálfræði þjónustu auka úrræði, setja mm-hmm. fjármagn í heilbrigðiskerfið og, mm-hmm. og svona þannig að og einmitt fræðslu að þú ert ekki minni karlmaður þó að þú komið fram og mm-hmm. þessi engin skömm og allt þetta mm-hmm. og hérna að því að ég, þú veist maður einhvern veginn hefur ekki séð það marga karlmenn stíga fram Nei. En maður veit samt að þetta er miklu, miklu, miklu algengara já. Og hérna Já. Mm. Ertu, veist, þú veist, hefur í svona í vinahópnu þínum, ég meina, er þetta, þú veist, talið um þetta? Þú veist, svona... Sko, vinahópurinn minn úti, við tölum bara mjög opið með þetta og svona á stressfrían máta, þú veist. Mm-hmm. Og ég tengi voða vel við þá góðu vinir sem ég vegnast út í bæði í Amsterdam og í Berlín og í Barcelona mm-hmm. en það er svona öðruvísi að tala um það hérna á Íslandi finnst mér, mm-hmm. þú veist, maður er
það meira svona hik við að taka umræðina og þetta óþær hjá þeim að þá bara guð minn almáttugur við þurfum að ræða þetta bara hvað ertu að sofa og þú veist hérna þetta meira svona já þetta rosa leiðilegt hvað kom fyrir þig og hræðilegt og þú veist það meira svona reserved umræða finnst bara mínu upplifin sko að út að ég hef hérna búið á fleiri stöðum sko. Já þetta enda góð punktur að við Íslendingar eru kannski meira svona þú veist halda smá distan og eru bara svona þú veist, mikið er þetta leiðild í stend með þér og svo bara óþægilegt Já, þú séu bara óþægilegt Já, og jafnvel, þú veist maður er ennþá einhvern veginn ég er ennþá einhvern veginn að reyna að sjá fyrir mér sko, allt þetta fólk sem er að segja, þú veist, já, ég stend með þér og ég trúið svona, en gerir sig ekki grein fyrir bara sko, óðbeldinu og sko, áhrifunum sem þetta hefur á fólk til lengdar Þú veist, þetta ekki eitthvað sem þú ferðu og vinnur úr í eitt ár og svo ertu bara good to go. Já, nákvæmlega. Þú veist, þetta fylgir manni og maður en ég átti ógstlega gott spjall líka við hérna Gunnar Hansson, hérna leikara sem hann talaði mitt það hérna, að það líka fyrir þá sem eru ungir og lenda í kynferðisofbeldi að vita það að þú getur átt alveg gott líf sko, að þrátt fyrir áfallið eitt og þú veist, að taka bara smá tíma en svo ertu bara getur alveg þú veist, verið, átt bara ótrúlega gott líf og að því það svo mikið líka hérna umræðinni að þú veist að auðvitað er maður þú veist, það margir sem eru bara verða öryrkjar og flosta upp á námi og líður bara illa og jafnvel detta í drykju og alls konar en það þarf ekki vera þannig þú veist, og mér svo mikilvægt líka eins og að fólk viti eins og þú í dag, ég meina, þú ert bara hvort í góðri vinnu og ég meina, þú stendur þig vel og allt þetta og fyttar einhvern veginn ekki inn í boxið með þegar fólk einhvern veginn situr svona hvað segir maður, bara þolendur ofbeldi með sem að sé bara í volaði eimt allan daginn en það auðvitað, þú veist Nei, það er bara langt í frá þannig og hérna og þetta er sko bataferlið einstakt hjá hverjum að einum sko, tekur mislanga tíma þetta eru mismikil áhrif, þetta er misgróft ofbeldi en núna ég loksins byrjað að líða hérna betur og búin að vinna mikið í mínum pakka og hérna er að fara að flytja aftur út til Amsterdam í mars þannig að ég bara hlakka mjög til og finnst ég vera nálgast aftur svona þann styrkleika sem að ég hafði fyrir árusina í Belgíu. Það er svo mikilvægt líka að fólk viti það að maður geti að þú veist, ef maður leggur inn vinnuna sem er náttúrulega sem maður sko þarf að leggja inn bara því þú veist, sem er ótrúlega ósangjant þannig að maður þurfi að taka jafnvel 2 ára lífi sinu og sem maður hefði þetta vilja vera að gera eitthvað annað en en maður getur fyrir þá sem eru kannski nýbúnar að upplifa eitthvað að hérna eða lenda fyrir ofbeldi að þú kemst alveg á góðan stað aftur þú veist að það tekur bara smá tíma og en fyrir svona umræðuna hvernig hún þegar þú horfir á hana finnst þér sko finnst þér við vera eitthvað meira gerenda meðvirt samfélagi eða finnst þér við vera einhvern veginn sko ég held að umræðan þurfa að halda áfram það hvernig við ætlum að taka utan þolendur hvað úrræði, ég meina við erum með svo kallan þriðja geira sem er Bjarkahlíð, Stígamót og allt þetta sem að tekur á móti bara mjög mikilvægu verkefnum fyrir bara heilsu allra þjóðarinnar sko. Ég held að við þurfum að tala hvernig við getum aðstoða þessar stofnunir betur með fjármagni og öðru. Það er mánaðar biðlisti í að komast í tíma í Bjarkahlíð. Já, það er mánaðar biðlisti. Já, og ef að hvort sem að þú ert fyrir kynferðisofbeldi eða barinn af manninu þínum, þú varst að bíða í mánuð eftir er bara frekar lág. Ég held að við hérna, einmitt, þurfum að klára aðeins umræðina hvernig við ætlum að halda utan um þolendur og við þurfum bara að horfast kannski horfa það er sárt að horfa on í vandamálið öll, bara jafnvel þeir sem að hafa ekki hlusta á okkur sem að erum að tala okkur þolendur og hérna
þér getur alveg fundið eitthvað fárænlegt eða allt of mikið ásökunum og þú nennir ekki að hlusta á þetta lengur. Þú verður bara að taka stórnæðinum og hjálpa okkur sem samfélagi að, að halda áfram út af því að, að, að ég nenn ekki að standa í þessum hérna, veruleika næstu 4-5 árin. Mm-hmm. Við þurfum bara öll að horfast í augu við. Það fólk að noti sem að gerir hræðilega hluti. Það getur verið alls konar fólk á öllum aldri öllum stöðum og það ekki bara eitt, þeir eru feður þeir eru sinir og bræður og allt og það bara ógeðslega fúlt en við þurfum að horfast í augu við það á miklu hreinskilnari máta mm-hmm. og við megum ekki þreytast og mikið í þessar umræða mm-hmm. því að, að það ennþá nátt í land Algjörlega mm. og þessi úrræði sem við erum með mm-hmm. Af því að ég sé oft umræðan líka að við erum með svo mörg úrræði, við erum með kvennaathvarf, við erum með stígamót, við erum með bjarkahlíð, heimilsfrið og, mm. og fleira. En eins og sagði, mánaðabrilist í bjarkahlíð, mm-hmm. það held ég komast bara 12 að í kvennaathvarfinu, mm-hmm. það held ég sko hálsás eða einsásbyðin að stígamót. Mm-hmm. Og eins og hálsás í, í áfallateymi Landspítalans? Já, þannig að við erum ekki með mikið af úrræðum sko. Nei. Og en hvernig þú veist það sem við þyrftum það sem samfélagið þyrft að gera í rauninni bara dæla inn meira fjármagni. Já, algjörlega. Algjörlega. Og ég myndi bara vilja fá sko fría sálfræðiþjónustu miklu að miklu meira leiti mm-hmm. og setja fjármagni það fyrir þolendur. Ég myndi vilja jafnvel ganga svo langt að, að, að það verði svona ákveðin veikindaréttur sem að mótast þegar að það brotið að þér að þú fáir hvort sem að við erum að tala 2 vikur, 3 vikur að það sé bara lögbundið óháð öðrum veikindarétti þú færið bara einhvern x tíma til að aðeins slaka og átta það á og ná aftur áttum og þá fyrir við aftur í þetta það sem eins og þú varst tala um það sem Þórarinn var að tala um hjá að nú færi bara fólk og búi bara til að það hafi lent í einhverju til að fá fleiri veikindadaga eða fá, þú veist sko, eða sálfræði þjónustu að nú er bara eitthvað að mér og allt þetta Sko, það alltaf verið að tala þessi 2-3% sem að gera eitthvað svona og ég bara alveg sáttur með að einhver 2-3% fái auka frídaga sem ég efast að gerist oft mm-hmm. til að hjálpa öllum hinum mm-hmm. það bara, þetta bara kostnaður Þetta bara alveg sem atvinnuleysið. Það verður alltaf 23% atvinnuleysið á landinu. Mm-hmm. Það bara þannig. Og við bara verðum að samþykja það. Mm-hmm. Mér finnst fárónlegt að eitthvað fara að misnota þetta. Já, bara en það þurfa svo margir á svo að halda að við ætlum að gera þetta. Mm-hmm. Þeim að leifa bara sem nokkrum að og svo plús það að hver nennir actually að sitja klukkutíma inn á sálfræðitíma sem þarf ekkert á því að finnst það ekki þurfa að halda, skilur við. Já. Þú situr ekki í klukkutíma og tjáir þeim við sálfræðing nema þú veist, ekki eins og þolendur nenna að fara. Mm-hmm. Skilja, þetta bara, þetta ekkert einhver skemmti ferð, sko, að fara þanga. Og sama með þetta, hérna, eins og að segja að Þórarinn var, nú fer fólk að fara til sálfræðings yfir minnstu hlutum. Mm-hmm. Hver ætlar að segja hvar skalinn? Þú veist, mm-hmm. af hverju þitt eitthvað, þetta minnsti hluturinn? Þú veist, þetta svo fáraleg umræða mm-hmm. að minnsti hluturinn hjá þér getur verið bara ógist að stór hjá einhverjum öðrum mm-hmm. og þannig að ég alveg sammála því að hérna, þú veist, bara þeir sem vilja misnota mm-hmm. gera það bara mm-hmm. og þeir hafa örugglega einhver ástæði fyrir því sko. Mm-hmm. En svona einmitt bara hérna, me too en bara svona þú veist, ertu búin að vera að fylgjast með hinum bylgjónum já. Og hérna og finnst þér, þú veist þessi bylgja, er þetta ekki svo umfangmesta? Jú, ég myndi segja það. Það búið að vera svona ákveðin, þú veist, aðeins meira, svona, hvað maður að segja? Svona svo, hækkar aðeins í trómarum mm-hmm. í hvert skipti, sko? Við erum svona svolítið búin að rjúfa þögnina. Já. En hvað finnst þér með þetta dómstól götunar og að vera, hérna, að útrópa menna samfélagsmiðlum? Mér finnst að þolandi vilja hann gera það, þá mægi hann það mm-hmm. og aftur það ekki á ábyrð þolandar skuldar ekki gerindanum neitt mm-hmm. gerandinn gerði sér þetta
gerði þetta braut af sér þannig að ef að þolandinn telur það rétt að nafngreina þá finnst mér það bara allt í góðu. Mhm. Þetta verum við líka farin að sjá sko að það eru margir sem eru að fara inn á samfélagsmiðla og segja þú sé trúi þolandinn ég styð ykkur. Mm-hmm. En svo erum við að tala sko ábyrgð fjölmiðla og ábyrgð sko svona sviðsljósins að við erum að sjá meinta gerendur í stærstu kvikmyndunum, við erum að sjá þú veist, ennþá meinta gerendur enn á vinsælustu útarstöðinni eða hvað sem það er mm-hmm. hvar þú veist, hvar liggur svona ábyrðin, ég meina getur ef þú trúir þolendum mm-hmm. af hverju erum við ennþá með meinta gerendur í sko þetta þarna er náttúrulega það sem við erum svolítið í vesinni með er hvernig við ætlum að approacha þetta. Persónulega finnst mér að þú fyrirgerir réttinuðinu til að vera sviðsljósinu þegar eitthvað svona kemur upp eins og þú ert að tala Gils vantlega, vísa ég það sem dæmi. Já. Hann var náttúrulega var hann ekki sýknaður sú sem kærði, hún tapaði málinu mm-hmm. og hann vann síðan held ég eitthvað svona meiðirðamál eða eitthvað svo leiðis mm-hmm. og en eins og við erum ofta að segja sko að hérna, þó að þú sért sýknaður það þýðir ekki að þú sért saklaus mm-hmm. svona það náðist bara ekki að sanna mm-hmm. en mér finnst alltaf svona að það stanga svolítið á að þegar sko stærri fyrirtæki og fleiri eru að gefa það út þú veist, ég styði þess að baráttu og ég hérna trúi þolendum mm-hmm. þessi trúi þessari sem hérna kærði þennan mann mm-hmm. en við ætlum samt að búa til, eða þú veist mm-hmm. ég svona næ ekki alveg hversu alvarlega fólk er að taka þessu mm-hmm. þú veist, hvað þýða þessi orð sko, og það er mitt eins og ég var ræðu á þann að samfélagið allt þarf að horfa svolítið í þetta, það er sársökufullt og gera það að actually að innlifun og eða hérna mm-hmm. af meiri dýft og hugsa þetta ekki bara, já ég stið hérna stið þolendur og einmitt gera ráða síðan hérna eitthvað sem að hérna hefur eitthvað slæmt sig mm-hmm. eða hefur gert eitthvað á orsatíðina hjá sér mm-hmm. Þetta svona eins og ég ímynda mér oft sko hvað, þú veist þegar fólk getur ekki sínt samkennd eins og þú veist, ef ég myndi sjá minn geranda núna bara búin að opna á mitt og allt þetta og, en síðan og allir einhvern veginn fylgan stuðning og pepp og ég myndi síðan sjá stöðtvöð eða eitthvað bara þú veist, ráða þennan mann í eitthvað verkefni eða eitthvað, ég myndi alveg taka þessu smá sem svona smá fuck you, svona þú veist, þetta er alveg þetta brýtur mann alveg, þú veist eitthvað er greinlega alveg saman það sem ég ekki gegnum, maður tekur svo svolítið þannig og ég get bara ímyndað mér að stelpa sem kærir Gils til dæmis mm-hmm. upplifa ákveðna tilfinninga bara svona þú veist, eins og séu svolítið vera að gefa skítið það sem hún mm-hmm. upplifði mm-hmm. og það er eitthvað neginn þar sem að þú veist að þá að þó að hérna kvikmynda fyrirtæki eitthvað þurfi ekkert endilega að segja þú veist, já, ég hérna, þú gerðir þetta eitthvað svoleiðis en mm-hmm. þú veist, það er sem þólaðið að núti sem er mm-hmm. þú veist, hvar allar að við erum ekkert nefnir með þetta svo Íslands þess að þú sagðir áðan, þú veist, hérna, þú veist, já, ég trúi þér í stiði en, þú veist, mm-hmm. þú veist, já, svona, þú veist, þú veist. Já. Þannig að ég á svona svolítið erist með þetta og ég held að fólk ennþá eins og segir, þú veist, við erum ennþá ekkert að finna mm-hmm. leiðina, sko. En sko, já, það, svo tökum bara til þeim Þóri, ef hann hefði mætt í þetta viðtal og verið bara, já, ég er bara, þú veist, þú var þarna með ítreka hegðun sem er ekki boðleg og da-da-da-da-da og ég er búin að vinna mínum málum og ef hann hefði hætt og ekki verið að tala hvað hann eða bátt ef hann hefði, og hann sýnir náttúrulega tekur ekki alveg fulla ábyrgð á greinlega gjörðum sínum mm-hmm. með að við hvernig hann talar að þá kannski mjögulega áttan, vákvæðan var hreinskilin og hún finnst það allt svo vant sem hann er búin að gera, þú veist ok, þá kannski myndi eitthvað byrja ráð æ, fattar þau mm-hmm. einmitt, já. En svo erum við líka að tala sko að því að þolendur hafa kannski eitt mörgum árum þar sem þeir hafa verið atvinnulausir eða hafa verið sko í sjálfsvinu og eitt bara mörg hundruð þúsundum í vinnu mm-hmm. að þegar þú kemur fram og segir já, ég hérna, ég misti bara hryggilega leðilegt og ég er búin að vinna í mínum málum mm-hmm. en ertu búin að vinna í þínum málum mm-hmm. þú veist, hvað ertu búin að gera mm-hmm. þú veist, ég vil hæst bara sjá
ég vil bara sjá yfirliti, þú veist, hvað ertu búin að mæta einhverju sálfræðitíma, ertu búin að gera eitthvað því orð eru bara orð og þú veist þannig að það líka þetta að þú komir einhvern veginn og segir bara, já ég bara svakalega leiðilegt maður, sem ég gerði bara allar þessar stelpur, já ég bara hérna en ég tilbúin á vinnumarkaðin bara þú veist, já. Bara ert þú tilbúin, ég bara ekki tilbúin til þess að þú sér tilbúin, þú veist þetta þetta allt, þú veist að við séum einhvern veginn, við erum einhvern veginn of bara tak, þú veist, manneski kemur fram og segir, já, eitthvað, þú veist, já ég eðrast og þá allir bara eitthvað hérna Veist, það ekki þannig. Það ekki þannig. Það líka, sko, ef að þólandin vill taka á móti einlægri afsökunarbeiðinni eitthvað tíma, þá er það bara gott að blessa. En ef hann vill það ekki, þá er það líka bara gott að blessa. Eins og ég búin að segja nokkuð sinnum, þólendur skulda gerendum ekki neitt. Þólendur þurfa að taka sig á. Ekki gerendur. Nei, gerendur þurfa að taka sig á, ekki þólendur. Já. Og þjóðin þarf ekkert að fyrirgefa neinu, það þolandinn sem ákveður mér þetta oft sko hérna gerendur sem eru kom fram að segja, þú veist, já vil ég þið fyrirgefa mér þú veist, hvað ég eitthvað fyrirgefa hóðast, hann breyta ekkert á mér, en þú veist bara næs ekki, allar þessar yfirlýsingar og allt þetta sem þú veist að koma og ábyrð fjölmiðla, hver þetta byrta þetta, veist, er þið bara hvað er að Mér finnst eitt gott dæmi kallmann sem að gerði þetta svona nokkur rétt að hann þannig Atli sem var hjá borgarleikhúsinu Atli Rafn Var það ekki hann sem var rekin fyrir eitthvað áreitni eða eitthvað hjá borgarleikhúsinu og hann talaði ekkert við fjölmiðla var ekki að segja neitt málið hann nafngreindi ekki konuna sem að, nei, hann fekk ekki að vita Hann fekk ekki að vita Og síðan bara fór hann fullt í honum, hann var ekki með vinnu í 2 ár eða allavega ekki við í leikhúsunum og bara leiði þessum prósess að taka tíma þangað til að það reyndan endaði með hann kæri síðan borgarleikhúsið já, og þá borgarleikhúsið fundið sagt, held ég já, en þarna erum líka að tala sko að þarna koma fram einhverjar 4-5 eða ekki nafnlausar konur og hann, ég held að þetta hafi verið eitthvað þannig að hann þú veist, sér ekki hann segir hann hafi verið freymaður og kærir fyrir ólögmæta uppsögnu eitthvað svoleiðis og en þarna er af aftur þú veist, eru þar akkur eftir 4-5 konur að koma fram og eitthvað ljúga og þarna hefði ég vilja sjá bara þú veist, einhver ábyrgð tekna og og Mér fannst samt flott hjá honum að hann fór ekki eins og sem margir fara í fréttameðla sviðsljósið og ræða þetta. Mér fannst hann eiga það inni að hann bara kúpla þessu út og bara, já, nú ég lentur í þessu og ég ætla ekki að þetta við fjölmála. Mér fannst það virðingarvert við þólendur. Að það, það komið sviðsljósið er alltaf bara gjörsamlega, það er bara algjörlega, þarna bara sérði ekki neitt, sko. En þá erum við aftur að tala með hérna cancel culture og hérna útskúfuna menningu og allt þetta, þú veist að þú getur rauninni bara brotið á einhverjum, kúplað út í 2 ár og komið svo bara hrest tilbaka og gefa út speil eða eitthvað skilur við. Maður er bara svolítið svona... Já, en ég, þetta eins og við erum að ræða, þú veist að þetta er alveg svona samtal sem við þurfum að eiga og þú veist og að hvar eru við. En ég er alveg gjössamlega búin að fá nóga þessu að hérna þessari umræða við séum búin að refsa gerendum nóg með því að þú veist, þetta er bara galið. Þetta er galið bara en já, við auðvitað þurfum við líka að gera greinamun á þeim sem kannski eru að káfa nýr í bæ og þeim sem eru já, sko mér ég held að svona flest venjulegt fólk sjáu alveg þennan mun já það er kannski, þeir sem eru að hafa hæst í umræðinu eru kannski og síðan náttúrulega bara líka svo mikið reiði þannig að fólk verður snöggreitt þó þú sérst bara að káfa út í bæ skilur það bara æðið, þú veist kemur svona. Einmitt, ég svona ég hef síðast nýma samfélagsmiðlum sko, það er held ég þess að fólk er að tala að hérna, þessar nafngreiningar og stundum við vera hérna, gera eitthvað svona lista hvaða listamann á ég ekki að ráða hvernig ég ekki að ráða í veisluna og þá erum við með kannski bara einhverja kynferðis afbrota menn og svo erum við með einhverja dóna, einhverja sem hérna, þú veist einhver sem kleip, það var eitthvað myndbanda einhver manni sem kleip í klofið á einhverju stelpu og hann var hann settur með einhverjum sem kannski bara nauðgaði einhverjum
en svo var ekki útskýrt hvað fólk gerði mm-hmm. að þá maður svona, ok, við verðum auðvitað líka að sko þegar við tala hverju afturkvæmt í samfélagið mm-hmm. þú getur alveg klippið káfað á einhverjum mm-hmm. og bara, herðu, átt að sé á því síðan bara, herðu, þetta var bara, hvað var ég að spá mm-hmm. þú veist, svona gerir maður ekki mm-hmm. og bara fyrir gefðu og hérna, þetta kemur ekki fyrir aftur við áttu bara afturkvæmt í samfélagið eða skilur við já, já. En svo erum við þessar sem eru bara ásetningurinn það mikill og jafnvel ertu búin að vera byrla jafnvel ertu búin að vera nöð, þú veist, mm-hmm. þú átt bara ekki þú átt, þú veist, þú munt aldrei eiga afturkvæmt í sviðslósið ekki sviðslósið, nei, aldrei sviðslósið bara ekki sjens það bara fúlt, þú gerðir sjálfum það algjörlega mm-hmm. og sko, en þú veist, mér þetta samt líka röng umræða hvenær eiga þér aftur samkvæmt, við erum aldrei að fara að hafa eitthvað handrið, bara já, það hérna aftur Nei. Svona og þetta og opin bara afsökunarbeðni og þá bara þú veist, þetta bara case to case, hvað tekur langan tíma við núr, í nöðgunarmálunum þá bara, sem eru alvarlegustu mm-hmm. málin þá hérna bara, eftir búin að fyrirgera þér alls konar mm-hmm. og hérna alls konar hérna forréttindum í samfélagin Já. Það bara þannig og það ekkert afturkvæmt sko og þangað í sviðsljósið sko en núna fer ég samt að hugsa þú ert út að gerundinu sem eru þannig úti mm-hmm. þetta einmitt það sem að þeir eru hrendir við þú veist að eiga ekki afturkvæmt mm-hmm. það er frekar bara að hafna og halda áfram með lífið sitt mm-hmm. Hvernig var þetta með hana hérna sem að var með tett fyrirlesturinn með nauðgarunum sínum? Já, hérna Þórðisalva. Já. Já. Hún var búin að fyrirgefa honum, mm-hmm. en það ekki, og var að halda fyrirlestra. Mm-hmm. Hann er komin aftur inn í samfélagið, held ég alveg Já. 100% sko. En þar erum við líka sko, ef þú nærði einhverjum sáttum við þín þólanda, mm. Að þú veist að því, í rauninni sko sviðsljósið þú ert ekki sviðsljósið þú ert að tryggra þólendu þínar mm. og náttúrulega bara já, en að þú nærð sátt þú veist, það eitthvað svona eins og keisur þess að Þórdís Elva að þannig mm. þá var það kannski annað en ég hef ekki séð neitt einasta geranda hérna á Íslandi vera bara taka einhverja þannig ábyrgð mm. og ef það gerist þá var það þetta bara samtal út fyrir sig sko mm. en svo er það líka bara siðferðislega þú veist, ef þú ert Ég meina, ef ég á fyrirtæki og hérna þú komst fram að þú hérna nauðgæðir þessari stelpu þá er það bara líka fyrirtæki verið bara, þó að þú hefur náð sáttum við þólanda, að fyrirtæki verið bara að gera þú veist, vilt þú hafa manneskjuna í vinnu eða ekki? Hún má, auðvitað mátt þú alveg ráða því hvort þú ráður einhvern í vinnu mm-hmm. og þannig að minnst það líka svona eins og þegar fólk er að koma í sviðsli og segja skilur, þú veist, ég fæ enga vinnu þú veist, ok, en fólk ræður alveg hvort að ráði í vinnu eða ekki, sko. Mm-hmm. og það kannski er það bara, kannski varst það bara fucking drep leðilegur, skilur við mm-hmm. menna mm-hmm. Já, það náttúrulega ég man ekki alveg eins og hann Þórir hvað hann var að tala um, mm. og þú veist hvaða vinnur var hann sækjum, hann talaði að hann hafði prúfað alls konar en þú veist, það er engin að fara að segja mér að þú hafi sótt um allar þær vinnur sem hafi í bóði þú mm-hmm. líklega sótt um þær vinnur sem þú vildir mm-hmm. en hann hefði alveg mátt sína líka kannski bara það er vinnur sem hann sótt þú veist, hvað erum við að tala allar vinnur mm-hmm. sem eru bóði mm-hmm. og ert þú eini maðurinn á Íslandi sem ert atvinnulega sem færi ekki vinn í tvö ár ég meina, mm-hmm. hvað sem ekki þólendur hafa actually sótt vinnu og ekki fengi vinnuna því að þeir eyðilöðu mann orð einhvers mm-hmm. þú veist, mm-hmm. þetta bara mm-hmm. já algjörlega samla þannig að það má bara taka þetta viðtal og bara bara gersamlega skilur þetta mm-hmm. bara En hérna, já, svona með þinni umræðu og eða svona þinni sögu og allt það. Mm-hmm. Og það er náttúrulega svo, það er svo þó að þólendur skuldi einhvern veginn neitt að það er svo gríðarlega gott fyrir aðra. Mm-hmm. Þessi, manni var með stelpunni í sófanum og hún sagði bara, þú veist, allt sem ég hef lendi í og alltaf, þú veist, að þú veist, mér er bara eins og ég þurfi ekki að nota það einhvern til góðs einhvern veginn mm-hmm. og bara ef ég get hjálpa einhverjum að núti að þá að maður svona hvort að þú upplifir það líka Já, sko algjörlega og þegar svona hef ég líka verið svona mikið opin bæði finnst mér að hjálpa mér mm-hmm.
og líka til að, þú veist, eins og þú segir, það ekki margir kallar sem eru að koma fram. Mm-hmm. Og mér langar bara líka svolítið að sýna að það hægt, skilur, að koma fram mm-hmm. og koma inn á eins og þú veist að eiga líf áfram eftir þetta. Þetta ekki bara, 24/7 pain, kannski byrjun, en, mm-hmm. En já, og vera vekja athygli og reyna að hafa áhrifin í umræðina. Mm-hmm. Þannig að, já, algjörlega. Þannig bara, takk aðslega fyrir að koma og segja þína sögu og, mm. og hérna, bara einmitt, halda áfram að hamra á þessar umræða, þú veist að við erum einhvern veginn ekki á réttum stað með, mm. með þess að gerenda tal sko svona mikla áhersla því. Mm-hmm. Hérna, við þurfum að, eins og sagði, að hérna, taka umræðanum þólandi fyrst. Mm. Og hérna, en bara takk aðslega fyrir að koma og... Já, takk fyrir að fá mig. Bara minnst máli, alltaf velkomin. Takk það.